Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Малум тирвал, алай йис Россиядин Федерацияда хизандин йис яз малумарнава. Чи район паталди идан кьетӀенвал мадни адакай ибарат я хьи, алай йисуз райондин 95 йис тамам жезва, Дагъустандин халкьдин шаир СтӀал Сулейманан 150 йис. Вири и суварар чна сад авуна, чи телевидениеди ихьтин передачайрин циклни гьазурзава. Къе чи кьилин тема язва хизандин йис. Лагьана кӀанда хьи, экономикадин, социальный гьар са рекьяй виликди физвай Сулейман-Стальский районда хъсан кӀвалахар, адетар гзаф ава. Райондин виридалайни девлет язва, гьелбетда, районда яшамиш жезвай агьалияр. Чи район неинки кьилди инсанралди, алимралди, хъсан пешекарралди, гьакӀни тамам тухумралди республикада адалай къецени машгьур я. Хъсан чешнелу хизанар чи районда гьар са хуьре авазва. Чна гьабурукай ихьтин нубатдалди передачаярни алай йисуз гун пландик кутунва. Къе чун мугьман хьанва Кьасумхуьрел, неинки Кьасумхуьрел, гьакӀ районда гзафбуруз лап хъсандиз чизвай Сурхаеврин хизандиз. Ямудин Рамазанович Сурхаев и райондин культурадин дворецда художник-оформитель яз кӀвалахзава. Адан уьмуьрдин юлдаш Кулана Темирхановна и районда гзафбуруз ам чизва Оля яз. И чи мад передачада иштиракзава и чи бицӀи Азиза, гьабурун хтулди. Ямудин стха, куь хизандиз салам алейкум. Алейкум салам. Квез и хизандин йисни мубаракрай. Куь хизанда бахт, берекат, шадвал мадни артух хьун чи мурад я. ГьакӀни гила и кӀвалин кьил вун яз, чаз куьне башламишна кӀанзава чи суьгьбетни и ви хизандикай, яни ви дидедикай, бубадикай, куь тухумдин гьалай чна башламишин чи суьгьбет. Куь буба, диде вуч пешеяр авурди я, абурукай са куьрелди буюр. Салам алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр. Ну, зи буба Сурхаев Рамазан, гьам Курар лугьудай хуьряй, Хив райондин, гьана атанвайди я и Кьасумхуьрел. 47-й годдиз. 1947-й годдиз. Консервный заводдин чатун устӀарвиле кӀвалахнавайди я. Верховный Совет СССР-дин грамотаярни авай куьгьне коммунист тир ам. Гьана кӀвалахнавайди я та пенсиядиз фидалди. Диде лагьайтӀа, Хадижат Нажмудиновна, гьам язва Штулрин ятӀа пӀире квай бубаяр. Гьабурун несилдай я, гьабур хтул я. Дидедин пападай гьабур зи ата-бубаяр жезва. Ну, гьам рабочий тир консервный заводда, в основном и цех, ам вуч я, готовой продукции. Гьазурун. Ящикар абур гьазурзавай цех. Ва, гьазурун продукция амунвай, хуьзвай складар вуч я, гьа складра рабочийяр тир ам. Гьа, гьана пенсиядиз фенвайди я гьам. И консервный заводдикай рахайла рикӀел хквезва, цӀи гьада завод ачухай ихьтин йисни я. Квезни хъсандиз чизва, СтӀал Сулейман 1934 лагьай йисуз Москвадиз СССР-дин писателрин сад лагьай съезддиз фейила, адахъ галаз Сталинахъ галаз алакъа хьана, гуьруьшмиш хьана, гьада тӀалабайди я СтӀал Сулеймана, бес Кьасумхуьрел ихьтин багълар ава, завод эциг лагьана. Сулеймана, Сталинан буйругъдалди, Сулеймана тӀалабуналди эцигайди я гьа завод. Ван хьайиди заз. Гьа ви рагьметлу дахди, дидеди кӀвалахдалди чиз гьабур рикӀел алама ви, завод ихьтин Дагъустандилай къецен машгьур тир. Ам михьиз вири Союздиз машгьур ам тир, завод тир. Са шумуд миллион условных банок амизвай тир гьабуру, акъудзавай тир гьасил. Студентар гъизвай, рабочияр. Студентар, пуд смена даже, пуд смена гатуз рабочияр хуьрерай кӀватӀиз, рабочияр гъизвай тир. Ну, гьахьтин хъсан завод тир, гьайиф хьи, гьукуматар чкӀай авайди я, а заводни чкӀана. Ну, чна умуд кутазва гьамани, белки, са Аллагь рикӀел алай кас атана гьада дуьзарин белки. Ямудин стха, чаз чида хьи, куь хизан ихьтин Кьасумхуьрел, алай къецени ихьтин гьуьрмет авай чӀехи хизан я. ГьакӀ хьана чаз и куь хизандикайни лагьана кӀанзава са кьве гаф. Вунни ви уьмуьрдин юлдаш куь гьикӀ таниш хьана, куьн мус эвленмиш хьана, гьа югъ заз чиз куь рикӀел алама эвленмиш хьайи? Алама. 2 лагьай декабрь 73-й годдин. 1973 лагьай йисуз, 2 декабрдиз ам хьанвайди я, за квез ана 50 йис жезва куьн санал эвленмиш хьуни. 50 йис как раз хьанвайди я декабрдин вацра совместной жизни. Ахпа чаз ругуд аял ава, ругуд рушни са гада, ирид аял ава общий. Ахпа рушар вири эвленмиш хьанвайди, гадани эвленмиш хьанвайди, гьардаз вичиз вичин хизан авайди я. Ну, гьардаз вичин са пеше ава, пешедай кӀвалахзава. Ямудин стха, аялрикай чун рахан хъийида, хтулрикай. КӀвалин иеси вун ятӀани, кӀвалин къул хуьзвайди кайвани юлдаш я хьана, Кулана вахъ лагьайтӀани жеда, Оля вахъ лагьайтӀани жеда, куьнени куь вуч пешейра авурна, исятда вуч квел машгъул ятӀа куь кӀвалахдикай. Куь таниш хьун чаз интересно, чаз инал ван хьайивал, Бакудай аялди. Я зун Бакудай я, Локбатанский, гьана Апшеронский район авайди я, посёлок Локбатан, гьанай я зун, гьана кьисмет хьана, Кьасумхуьрел, гьакӀ кьисмет хьана, эвленмишна, гьа ихьтин хизан хьана арадал чи. Вун Бакудай, Ямудин стха, Кьасумхуьрелай куь таниш хьун акьван яргъал мензилда. Чун гьар катуз аялар каникулриз чи мамайри, дахри, бахри хкизвай тир хуьруьз. Гьа вахтунда акуна, бегенмиш хьана, кӀан хьана, гъанвайди. Ямудин стха, инал чаз ви, чаз чида ман хъсан художник тирди, пешекар тирди. Ви зегьметдин рекьикайни чаз тамашачийриз куьрелди лагь. Ну, за школа куьтягьна, сразу фейиди я зун техникумдиз, Дербентский агрономический факультетдиз. Ахпа зун гьана армиядиз, 70-й годдиз. Ахпа 70-й, 72-й год зун хьана Германияда. Группа советских войск Германия, гьана служитна. Ахпа службадилай гуьгъуьниз хтайла, за попытка авуна, заз шикилар ягъиз кӀанзавай тир гьамиша. Попытка лагьана за, не пытка, фин кӀаниз, художественныйдиз. Ахпа фейиди акатна зун гьаниз, художественно-оформительский отделениедиз. Ахпа гьаниз акатайла, за и ам акъвазарна ман, сельхоздин кӀелун. Ахпа куьтягьна, куьтягьайла кьулухъ по направлению хтайди я зун Кьасумхуьрел. Кьасумхуьрел хтанмазди, Касумов Альберт авай тир, совет хьайи, рагьмет хьуй вичиз. Ахпа гьадаз, заз дуьз лагьайтӀа, дальше физ кӀанзавай тир кӀелиз. Ахпа хтана, ибуруз кӀвалахар абур аквал ван лагьана, вун ахъайдач чна масаниз лагьана, куьрелди акъваза. Гьа акъваз хьайиди амукь хьана зун Кьасумхуьрел. Ахпа художественный школа директорвиле эцигна зун, а школа ахъайнавачир гьа кӀвале. Художественный мастерской авазва, а художественный школа авачир. Ахпа за гьа школа ахъайна, ахпа гьана первый директор зун хьайиди я ман. Гьанани кӀвалахзава за, одновременно и мастерскойдани кӀвалахзава ман. Дуст гада тир гьана кӀвалахзавайди, гьадаз куьмекни жезва, жувазни кьве кепекдин ам жезва. Гьам аниз фена, Шевченкодиз. Гьам Шевченкодиз фейила, и чка свободный хьайила, зун переход хьана мастерскойдиз. Аялар къвезвачир а девирда. 2 манат тир гузвайди родительри. Всё равно эхирдай вацра пул гъваш лагьайла, и аялар уже къвен хъийизвачир. Ахпа гьаниз хьи основной причина гьам тир. Ахпа зун переход хьана мастерскойдиз, къари туьште лугьузни хьайиди, художественный мастерской заведующий, а директор звучит, директор художественной школы более солидно, юн экъечӀайди лугьуз даже са гзаф ваде хьайиди къариди, объясни мне, в чём дело лугьуз. Ну, жува гьакӀ решатна, заз гьакӀ хъсан акуна. Гила гзаф йисара культурадин дворецда кӀвалахзава. Гьа вадедилай кӀвалахзавайди я. Ахпа одновременно пуд йикъалай садра зун пожаркада авайди я. Почти 20-22 йисуз зун гьана хьанвайди пожаркада кӀвалахал. Ахпа пожаркадай пенсиядиз фена, а ина Ярагьмед стхади вуч ам тирла, отдел культуры тирла, Ямудин стха вахъ галаз кӀвалах тавун жедач, бес вун обязательно иниз хтун хъувун, са кьве йисуз совхоздиз хъфенва ам, Фикрет авайла. Ахпа ада Ярагьмеда вун хъша, я с тобой хочу работать лугьуз, гьада амуди, уговоритьна хтайди зун отделдиз. Гила ви пеше им художник лагьана чиз жезма, анал шикилар чӀугвазва, плакатар гьазурзава. Гьабурни са и райондин культурадин дворецдиз ийизвани, тахьайтӀа хуьре авайди филиалар авайди, культурадин райондин библиотекаяр. Вири жезвай мероприятияр отдел культурадин, оформительный абур кӀвалахар, как декорацияр, вири гьа шейэр за ийизвайди. Исятдани ийизвайди я, от начала. Гила, значит, СтӀал Сулейманан юбилейдихъ галаз алакъалу яз кӀвалах артух хьанва. Гьа кӀвалахар гьикӀ гьазур жезвани мярекатдиз? Гьабурни ийизвайди я. Ну, завай жедай хуьрериз виликдай лап гзаф куьмек гузвай тир. Ихьтин хуьрерин библиотекайриз, клубриз. А гила ихьтин материалар абур, смелгъун финансовый кьит хьана, артух куьмек жезвач. Ну, гьакӀ ятӀани тӀалабунар вадеда ихьтин хуьрерин абуру, работникри абуруз жедай куьмекар гузвайди я. Ямудин стха, куь пеше ихьтин кьетӀен пеше я, исятда мун виридавай никай хьайитӀани шикил чӀугваз жезвай туш, никай хьайитӀани далдам чӀагъан яз жедач, никай хьайитӀани кьуьл жедач. ГьакӀни и куь хизанда ви рехъ давамарзавай кас амани ахьтин художниквилин? Зи рикӀ алай хьайитӀани ихьтин амани? ГьакӀ, язавайбур авазва, абурукай, внукрикай ава. А икӀ халис художник жеда лагьана гьахьтин гьелелиг чизвач. Может, гила чӀехи хьайила, ам хьайила, жеда, жеди, гьелелиг ахьтин ам авач. А так, гадади хъсан, нормальный язавайди вичиз. Герек хьана рикӀ атайвайди нормальный шикилар язавайди гьадади. Ну, ЦӀийи хуьре авай хтулди ам ийизвайди я. И хтулрикай, аялрикай лагьайла, абур са квел машгъул я, веледар, хтулар? Ну, са хтул, так, руш тухванва, сад мад тухванва, сад рекье ава, сад гила рекье ава тухуз, августдин вацра ам тухуда. Ахпа куьрелди 22 внук ава. 22-дикай 12 гада я, 10 руш. И кьве правнукни ава, кьве гада. И са гила Аллагьди гьим вуч гуда чидач, са правнук или правнучка ожидаться чна къведай вацра, по-моему, майдин вацра. Гьаман гила сагъ-саламатди, чаз разница авай туш, гада, руш, главный бахт авай велед хьуй. Гьелбетда, диде-бубадиз шадвал гузвайди, абур руьгь хкажзавайди, абур жегьил хъийизвайди хтулар, веледар я. Веледрин куь алакъа, веледрин чпин алакъа гьикӀ я исятда? Хъсанзавайди я лап, мад вири абуру чизвайди я, чидай ксариз, лап, гьабур хъсан хьуй, гьам квелай, диде-бубадилай гзаф аслу я. Гайи тербия аялри кьун, ни хатӀ кьван ийизвай туш, гьам кьун гьа веледри, хтулри, гьам еке бахт я диде-бубадин. Ну, чаз, зани гьакӀ фикирзавайди я, диде-бубадиз кӀанзавайди вуч я кьван, веледрикай рикӀиз регьят хьун. Ну, гьелелиг зун веледрал рази я. Ина куьне лагьана, юлдашди абур ерибини Бакудай лагьана. Исятда девирарни дегиш хьанва. Къе границадилайни хъфиз жезвач, хтаз жезвач. ГьакӀ хьана, Кулана вах, куь анихъ алакъа гьикӀ я? Зенгер ийида, рахада, сагъ-саламат я, мад гила телефонарни хьанва кьван аквада. ГьакӀ са жуьреда рикӀ секин жезва абур акӀ акурла. ТахьайтӀа физ жезвач таможняяр агалнавайди кьван. Я, исятда лап четин хьанва гьа месэла. Четин хьанва гьа кӀвалах. Къе, гьуьрметлу тамашачияр, къе чи студиядихъ инал хтул атанва чи Азиза тӀварни, чун инал таниш хьайила. ГьакӀ хьана, Азиза, на инал чаз лагь, вад буба гзаф кӀандани, диде кӀандани? Заз бубани дидени кӀанзава. Хъсан руш я. На шумуд классда кӀелзава? Пуд лагьай классда. Тарсар гьикӀ ава, чизвани ваз, вадар авани, гьи къиметар ава? Вадар, чиз тарсар заз. Вун и бубайрин патав мукьвал-мукьвал къвезвани, гьикӀ къвезва? Мукьвал. Ваз гьабуру атайла бубади, дидеди пенсиядай пул гузвани дуьз лагь? Ваъ. Заз пул герекзавач. Вот, вот. Къафетар гузва, гьахьтин шейэр гуз яни? Ну, бубани диде кӀанзава ваз. Вун хъсан руш я. Азиза, куь классдин руководитель муаллим вуж я, ваз а муаллим кӀандани, гьихьтин муаллим куь муаллим, тарсар гузвай ваз? Зун пуд лагьай А классда кӀелзава, зи классдин руководитель Риза Дадашевна я, ам лап хъсанди я. Куь классда шумуд аял ава? 22. Гьабур гьикӀ кӀелзава? Хъсан кӀелзавайбур гзаф авани, къиметар пудар авайбур гзаф авани? Хъсан кӀелзавайбур. Хъсан кӀелзавайбур яни? Жувани хъсан кӀела, гьа кӀел тийизвайбуруз куьмек це. За куьмек гузва. Куьн санал эвленмиш жеди 50 йис я. Идаз лугьуда къизилдин мехъер лагьана. Гьахьтин адетар авайди я, абур гила кхьенвай адет яни, кхьенвай адет туштӀани, 50 йис къизилдин мехъер къейд ийидайла, юлдашди сад-садаз къизилдин тупӀарал гун хъувуна кӀанзавайди. Я мад идаз гила хабар кьуна айибни мира, куьне гьа тупӀалар ганвани, тахьайтӀа гун куь планрик кваз агакьнавачни? Ваъ, ганвайди ада. Ада ганвайди я. Ахпа, ну, гила чна лап гьахьтин а кӀвалахар авур туш, вучиз лагьайтӀа дяведа вахтунин я, гила ахьтин лап, ахьтин шадвилерни къвезвач ман, гьикӀ хьайитӀани рикӀе са жуьреда жезва, лагьана, тахьайтӀа ахьтин вопросар авай туш, я муди стха, вири кӀвалахар. 50 йис ма са кьадар рехъ я куь, девир я, хизан арадал гъун. ГьакӀ хьана квез ихьтин лезги хизан гьихьтинди хьана кӀанзава, вирида чешне жедайвал, обществодиз хийир жедайвал, гьихьтинди хьун лазим я лезги хизан? Лезги хизан, ну, сифтени-сифте хизандин жуван арада хьана кӀанда гьуьрмет. Сад лагьай гаф муькуьдалай туьтуьнай физ, любой са кӀвалах хьайила, сад садал алукьна кӀанда. Тийижир шей вири чиз чун ханвай инсанар туш, всё равно чин тийидай са суал жедайди я, чин тийизвай жуван юлдашдикай хабар кьуна кӀанда. Гьада тийижир шей жувавай хабар гъада. Ну, основной чешнелувал аялриз дуьз рехъ къалурна кӀанда. Ватан кӀан хьун, халкь, жуван лезги халкь кӀан хьун, жуван тухум кӀан хьун. Аялриз гъвечӀи вадедилай чна икӀ гьар сеферда лугьуз, лугьуз, ам хьайила гьабуру кьазвайди я, заз чиз гьа хьанани кӀанзавайди. Инал за куьгай хабар кьуна, куь аялрин алакъа гьикӀ я лагьана, заз гзаф шад хьана, хъсан я лагьайла. ГьакӀ хьана, исятда садазни сир туш ман, исятда телефондини, телевизордини исятда ана тагузвай, авачир, ну, урус тӀвар рахазва, амма чи чна гила хъсан я, пис я лугьузвач. Сифте нубатда хизанда лезги чӀалал рахана кӀанда. Гьа урус чӀал чир хьун хъсан я, къецепатан чӀал чир хьун хъсан я. Сифтени-сифте лезгидал рахана кӀанда. Исятда школайриз фейила аквазва, аялар рахазва урусдалди. Гьам жезва къайда. А чи районда, квезни чизва, и чӀал хуьн, вилик тухун патахъай са шумуд йис ихьтин еке тир кӀвалах тухузва. Нариман Шамсудиновича кьил кутуна, гьам кӀвалах давамни ийизва алай вахтунда Саид Мусиновича. Ина конференцияр тухвана. Заз чиз, куьне гьахьтин, куь веледризни гьахьтин гузва несигьат. Жуван чӀал кьилел лезгидал рахана кӀанда. Жуван чӀал, конечно, кӀан хьана кӀанзавайди. Если чаз чи чӀал дакӀан хьайила, масада атана медач хьи чаз. Чи чӀал не Етим Эмин рахай, Сулейман рахай, ихьтин ксар рахай, чӀал вири дуьньяда машгьур. Лугьузвайди хьи, чӀал амукь тавуртӀа, халкьни амукьдач лагьана. ГьакӀ хьана чна гьар са касди хизанди чӀал хуьник вичин пай кутуна кӀанда. Дуьз гафар я. Куь амуниз хайир. Имам Ярагъ Мегьамед, например, Гьажи Давуд, гьахьтин зурба хваяр хьанвай чӀал, гьахьтин векилар авай чӀал я ам, лезги чӀал. Бакуда зи руш авайди. Зун гьа кӀвализ фейила, зи руш гила хтулар лезги чӀалал рахазва. Урус чӀални чизва гьабуруз, азербайжан чӀални чизва, лезги чӀални чизва. Гьа кӀвале лезгидал рахазва гьабур, аялриз чун, гьа Бакуда хьанвай аял я, лезгидал рахазва михьи лезги чӀалалди. Молодец. Гьа икӀ хьана чна лезги чӀал вилик тухун лугьузвайди, хвена кӀанда гьар са кӀвале, хизанда. Зи гада Нижний Новгородда авайди я. Гьадан пуд аялни кьве гадани са руш ава адаз. Гьабур лезгидал рахазвайди лап нормально, дуьзвилелди. Я муниз хьи, куь гила са кьадар яшар авайбур, чаз чи райондин виликан йисарни чаз акунва, чаз къенин юкъуз аквазва. ГьакӀ хьана куьне и чи районда кьиле физвай дегишвилериз гьихьтин къимет гузва, квез и чи социальный месэлаяр гьалзавай гьал районда гьикӀ аквазва? Ну, хьайитӀа мадни хъсан тир. Ну, гузва, куьмекар гузва. Ну, исятда гзаф регьятвилер хьанва дидейриз, аялар галайбуруз гзаф ам гузва, гьукумат килигзава, куьмекар гузва. Ийизва, ийизва. Бес и хизандиз йис гьада сергьятра аваз мад хъсанвилер жеда, лугьудай кьезилвилер, аялрин, хизанрин патахъай къайгъу чӀугун артух жедайди. Артух хьанва, и чи гьукуматди гьа кӀвалахриз гзаф ихьтин ам гузва. Куьмекар гузва, баркалла, аферин. А Путиназни молодец, ада ам ийизва. Чи район чӀехибуруз. И хизанрикай рахазва чи кӀвал хквезва ман, исятда пуд аял авайди, гзаф аялар авайди дидеяз кьазва. Гьам дуьз я ман, и карни зи фикирдалди алакъалу я. Эхиримжи йисара хизанда са аял, кьве аял жезва. А чи рикӀел хъсандиз алама, атӀа вилик девирра муьжуьд, 10, 10, 12 аялар авай тир, авай тир. Игит диде хьун патахъай 10 аял кӀанзава. КӀанзавай тир. Ахпа игит диде жезва. Бес чазни и чнани ирид аял чӀехи авунвач. Гьакӏни район тухузвай кӀвалахар, и социальный месэлаяр хьиз, и экономикани вилик физва. Са багълар кутун халкьдиз им кӀвалах я. Исятда и багълар кутун себеб патарал алай гзаф жегьилар хтанва, кӀвалах жезва, кӀвалах жезва, аялриз кӀвалах жезва, чпи хизан хуьз жезва. Чаз сара чпи гьа кӀвалахар ийизвайбур, арадал гъизвайбур. Хизандин йисахъ алакъа чи инал яб гузвайди чи хизанар ава, лезги хизанар. Гьабурухъ куьне кьведани куь фикирар, йис тебрикдани, хизандин йис. Гьабуруз гудай, лугьудай меслят авани, несигьат авани, буюр чи. Гьар са хизанда берекат хьуй. Чан сагъвал хьуй гьар са хизандин, гьар са касдин. Чан сагъвал, основной кӀанзавай чан сагъвал я. Гьар са кӀвале берекат хьуй. Сад садаз вафалу хьуй. Гьуьрмет хьуй хизанда. Чпи чка чир хьурай. Гьар садаз вичин чка чир хьана, гьуьрмет, хатур, вуч тухудай къайда хьайила, иер хъсан хизан жезвайди мягькем. Ида зу пачагь, ада зу пачагь далагьрай, пачагь сад жедайди кӀвале. Я, меслят, гьуьрмет хъсан шей я. Куьне и ихтилатар лагьайла, хизандин бахтлувиликай рахайла, зи рикӀел Россиядин президент Владимир Путин лагьай гафар хквезва, ада ибурун блокнотда кхьин авунвайди я. Кьилди къачур гьар са хизандин бахтуникай санлай уьлкведин бахт арадал къвезва лагьана. Дуьз гафар я, дуьз я. Чаз им къенин девирда и садвал, бахтлувал генани лазим я, герек я, вучиз лагьайтӀа и Донбассда тухузвай махсус серенжемдихъ галаз алакъалу яз, чи сад гзаф кьегьалри фена ана чпин ватанпересвал къалурзава, чи райондани ава, чи Кьасумхуьрелай лезги халкьдин векиларни ава, чаз и садвал, гьуьрмет герек я. Гьина гьуьрмет аватӀа, гьана бахт, берекатни жезвайди я. Жезва, дуьз гафар я. Чеб гьана зегьмет чӀугвазвай хваяр, чеб Аллагьди хуьрай. Чеб гьикӀ садиз фенватӀа, гьакӀ сагъ-саламатдиз диде-бубайрин патав хтурай. Уверен я, чи гьукумат победить жедайди серенжемда. Лугьузвайди гьахъвал винел акъатзавайди. Гьахъвал акъатзавайди я, са шакни алачиз. Къуй гьакӀ хьун авурай. Амин, Аллагь. Чи пачагьдиз чан сагърай, чи пачагьдиз, гьадазни сагъвал хьуй. Гьада вичин рикӀе авай чун патал чӀугвазвай зегьмет, чтоб кьилиз акъатдайвал. Чна квез мад сеферда куь хизандин йисни мубаракзава, куь санал декабрдиз къейднатӀани, 50 йис санал яшамиш хьуни квез мубаракрай. Сагърай. Куь хизанда бахт, берекат, гьуьрмет артух хьуй, куь хизандихъ галаз виридан хизанра. Амин. Амин. Чи суалриз ихьтин тамам жавабар гурай квез мадни чухсагъул. И кьилди чухсагъул чи Азизадиз, хъсан ихтилатар авур. Квезни чухсагъул, вахт жагъурна, атана чун, чи хизандикай передача туькӀуьрна. Квезни чан сагърай, квехъни уьмуьрда агалкьунар хьуй, куь хизанрани берекат хьуй. Амин, Аллагь. Мехъериз, шад мярекатриз чун рикӀелай ракъурмир. Обязательно. Чи дережайрихъ вири агакьрай.